Bueno amigos, acompáñenme a ver la segunda parte del video donde les estaremos mostrando las capturas de los gallos. Aquí tenemos otra captura, igual con el mismo curricán, es un tipo GT Ice Cream. Vamos a ver qué es ahorita que salga. Parece que es un jurel. Un buen gallo aquí, con el mismo curricán. Espérate. Gallo. Ahí va la liberación, rápido para que no se vaya a morir. Y vamos iniciando el día de pesca, tenemos un buen pez en la línea. Esto que puede ser un buen puré. Ahorita la vamos a liberar. Ahí está, ahí va para el agua. Aquí tenemos un buen pez. Parece que es un gallo por la forma que atacó, como las tres por detrás. Aunque muchas veces tú ves el gallo detrás de tu curricán y lo que es que cuando lo sacas viene siendo un jurel. Vamos a ver si lo podemos lograr. Está muy bueno, la verdad. ¿Qué es gallo? Ah, es un buen gallo. Ya lo vimos pintar. Es un muy buen gallo. Ya grababa el carrete. Quieren seguir viendo más videos de este tipo con nosotros aquí pescando. Suscríbanse al canal, vamos a estar subiendo más seguido, intentaremos hacerlo. La verdad es que trabajamos y no podemos subir diario, pero lo vamos a intentar, más que sea uno por semana. Ahí viene el gallito ya para afuera. Buen gallito. Es muy importante cuando saques un gallo, lo vas a liberar haciendo lo más pronto posible. Es un muy bonito gallito.
Ahí va la liberación, la verdad estos peces valen más, vamos a liberar. Bien amigos, aquí vamos a concluir el día de pesca. Este fue el señuelo que sacamos los gallos y los cureles más grandes. En la mañana estuvimos usando unos pequeños sitios para las tierras. También nos funcionó bien. La verdad es que son nuestros primeros videos, entonces no tenemos buena calidad. Esperamos mejorar. Entonces muchas gracias. Ahí se suscriben, les gustó. Nos vemos la próxima.